Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya memasak nasi goreng. Ini bumbu sudah saya masukkan, sengaja aku kasih cabai hijau dan ada sosis. Sekarang saya memasukkan nasinya. Nah, ini nasi sudah saya masukkan. Kita campur dulu, kita aduk-aduk dulu. Untuk bumbu sesuai selera, yang jelas ya bawang putih, bawang merah, cabai ya, tomat kalau mau kayak gitu. Dan ini tadi saya tambahkan bumbu racik nasi goreng udah jadi ya kayak gitu. Sekarang kita aduk dulu biar mencampur dan nanti kita koreksi rasa, tinggal tambahkan orak-arik telur sama sayurnya dan daun bawang. Kita masukin sayurnya, kita aduk lagi. Terus kita masukkan telurnya, orak-arik telurnya ya. Orak-arik telur masuk, daun bawang masuk juga, daun bawang masuk. Setelah itu terakhir pete yang bikin istimewa. Nih tak kasih sedikit pete. Tadi udah tak koreksi rasa, udah cukup, udah nih tinggal mencampur aduk aja, udah. Biar petenya itu enggak terlalu matang ya, asalkan panas saja biar mantap kalau dimakan tuh. Oke deh, kita siap sajikan. Mantap. Dan inilah penampakannya, enggak ada lalapan timun, lalapannya pete sama kemangi dan ditaburi dengan bawang goreng. Ini saya pakai sambal siwang ya. Nah, alhamdulillah, masya Allah, mantap sekali. Buat yang nonton, terima kasih. Jangan lupa like dan komennya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching.